Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, parce que dans Kanal Austral, cette semaine, nou fé la kuizine, hein. Oui, nou fé la kuizine ankor. É souvan, lé jan i di konmsa, oui, ben, poukoi i fé pa tro la kuizine malgash shé nou, alor ke nou néna in gro tématik malgash sur Kanal Austral. É ben voilà, sé shoz fèt, parske se soir, nou va resevoir in artis ke zot i koné bien shé nou, i apèl Sandria. Ouais, Sandria, l'artis ki shant du salegy, ki shant du séga, ki shant apépré tout zafèr. É ben, se soir, li lé avèk nou épi sa fé de la kuizine malgash. Alor, i paré ke li sa fé dé brèd maniok, mé mi koné pa si lé vré, parske moin la antandi sa dopi la semèn dernièr, hein, é moin la pa konfirmé, mé pétèt, hein, é pétèt in romazav osi. An tou ka, tout sak i fé parti de la kuizine malgash, ben, sera la se soir. Ben, nou nora dot pèrsone osi se soir, sera avèk nou, konm Marie, Hervé, ke zot i koné bien, hein. Nou nora Julie osi, la, parske i paré Julie lé in ti pé bonèr, i paré li fine arivé avan moin, hein. É nou nora Coco osi, nou nora François osi sera la. I paré ke Sandria sera avèk du moun osi. Donk nou nora in bone ti ékip zordi pou pouvoir fé de la kuizine malgash. É ben apré, montr azot in ti pé koman i kuizine malgash. An tou ka, nou nora pétèt mélanzé in ti pé kuizine malgash épi ot kuizine, hein. Ben, nou artrouv in ti kou la, lé bon. Alé, à tout de suite. Dèk i ariv, komans alé koup fèy papay, mé sa i manz pa sa, François. Nou sa fé in salad papay, mon zanfan. Pou dékoré. Sa sé pou dékoré, alor. Sé in salad papay. Dakor. Oui, mé le vaz ke lé désou la, la osi, pou dékoré. Sé in kask. Ah bon ? Mé a koi bon in vaz a shanpagn, si na poin shanpagn dedan ? Ben, justeman, kan na poin shanpagn, i mèt fèy de boi dedan. I mèt fèy. Voilà. I mèt fèy dedan. Lé bon, alor. I mèt fèy. Marie, ah, ou kas flèr ? Ben, ok, mé zot i vien shé moin, rienk pou kas tout mon bann flèr. Ben oui, dabitid, mi amenn in gro bouké, la, ma la oublié. Ah la la. La pli té tonm tro la. Mé pa tro gro flèr, sa va ? Non, sa va. Lé vréman tro pti. Ah la la. I va rant dan se gran vaz la, sa ? Non, sé pou in ot vaz, sa. Ah, sé pou in ot vaz, alor ? Shakinn i fé son po de son koté, trankil. Li fé koi ? Shakinn i fé son po de son koté. Ah, shakinn i fé son po son koté ? Voilà. Dakor, alor. Lé bon, alor. Ok. Eh, Marie, i paré ke nou manz malgash zordi ? Oui. I paré ke nou manz romazav zordi ? Hein. Ben, sé la kuizine Sandria. La kuizine Sandria, alor ? Ah, ben la bon, alor. É apré, di amoin, la dam va fé in ot kari, mé èl la pa di amoin sé koi. Masalé krevèt, di amoin. Ah, masalé krevèt. Oui. Oui, oui, dernié o kouran. Ben oui, voilà. Lé dernié o kouran. Ben voilà. Ah. Masalé krevèt, promié foi mi antann. Promié foi ou antann sa ? Parèy. Hein, ben, na gouté talèr, nou va voir. Hein, konm di Coco laba, na gouté. Hein ? Bon, ben, alé, fo nou gout. Ben oui, fo nou gout. Bon, ben, mi lès aou la, mé nout dé ti flèr i fé pitié, moin. Oui, oh. Ouais, é an plis, le dé ti flèr i noy dan loto vèr, la, mi sé pa kisa i lé, loto vèr, hein. Mé bon. Sandria. Sandria, alor. Ouais. Ah, ben, li néna in zoli loto vèr, hein. Ou la vi son zoli loto vèr ? Si ou apèl sa zoli. Lé zoli, ben. Di amoin, ou la rogard out posh, alor ? Hein ? Ou la rogard out posh ? Ben, na repran in vèr. Non ? Oubien vèr pistash. Eh ben, mi trouv li pa mal konm ti koulèr, ouais. Lé pa mal, ben, lé pa mal, lé pa mal, ben. Fé in ti posh spor. Ouais. Avèk in bèl dékorasion. Voilà, ouais, ouais. Bon, alé. É mé lé zoli, zot po. Sa, la. Ah. La, i fodré trouv in afèr ki mont in ti pé, tu vois. Ouais. Dopi kan François lété artis fleuris, li ? Ah ben, il est déjà artiste dans l'âme. Je suis artiste total. Artiste avèk talan, an plis. Ah bon, dakor, alor, lé bon. Bon, ben, na artrouv talèr, alor. Hein ? Bon. A fors de talan, na artrouv talèr. Mé bon, alé, à tout de suite. Lès amoin alé, moin lé fatigé, la vi pou moin de ton koté lé fini. Soti ti regrèt, mé lé tro tar, zamé, zamé ti gingn pi mon pasé. la, nou néna in pakèt de moun. Oui. Avèk Sandria. Sé Sandria zordi ki sa fé anou in ti spésialité, in ti spésialité. Oui. Bien de chez elle. Ouais. Spésialisé osi, hein ? Spésialisé. Oui, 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 voilà. Parske sirman kèlkin i apèl Lisé, sé dedan, hein ? Voilà, ben, koukou à Lucé. Oui, à Lucé. Voilà. Voilà. Ben la, du kou, ben, nou néna in ti pakèt de moun avèk nou aswar. Dakor. É ben, nou va bien manzé aswar parske tout lé ti zéléman ke néna su la tab la, i fé lé trè, trè bon. Mé sa va, Sandria, moin, alor ? Alé, va, Sandria, alor. Hein, Sandria, koman i lé ? Koman i lé ? Sa va, sa va, sa va, Sandria. Moin, mi koné pa si on dit Sandria ou Sangria. Non, mé ou koné le vin qu'on boit avec les Espagnols, on met du machin dedans. Non, pas du tout. Non, mi plézant. Moin, mi soul pa, sa soul pa lé jan. Oui, non, mé koné dan le vin, Y. Sé sa, in Y, hein ? Voilà. Hein, épi tout le moun i fo alé sur Mode Sandria, parske nou koné osi ke laba néna dé shoz ke lé gayar osi, hein, sur Mode Sandria, hein. Sa, sé sir. Demann Zili. Hein, Zili i koné. Non, non, demann pa li apré. Zili. Demann Zili. Voilà. Alor, kisa nou néna se soir avèk nou la, avèk nou se soir ? Et bonsoir tout le monde. Ce soir, on va faire une spécialité malgache. Sé ro mazava. Ah, ouais. Est-ce que vous, Jean-Claude, oui, montre un peu qu'est-ce que j'ai préparé ce soir. Mi voi, mi voi, on a du poulet. Hein ? Voilà. Voilà, pou na dé zépis. Mé ou la di amoin ke dan ro mazava, ou mèt pa bonpé zépis. Non, pas du tout. Ouais. Pour moi, déjà personnel, là, c'est mes parents qui m'ont appris. Oui. Je prends le poulet avec les deux brèdes. Ah ouais ? C'est un brède de shooting et brède mafane. Brède mafane. Alors, pour les gens qui regardent, ils connaissent pas trop brède mafane, là, hein ? Brède mafane, c'est mafane, c'est brède de, ça chauffe, quoi. C'est comme ça. Hein ? Mais je peux manger cru, hein. Ah bon ? Mais c'est chaud. C'est pas comme moi parce que c'est dangereux. Ah bon, c'est dangereux, alors, d'accord, ok, alors. Et je mets aussi les tomates et puis des oignons. Ouais. C'est tout ? Voilà. Du poulet, des brèdes, des tomates, des oignons. Voilà. Mais c'est la cuisine la plus facile qui a été faite ici sur Kanal Austral, non, dans l'émission Plaisir Créole. C'est facile, mais après, on verra les résultats. On verra les résultats là-bas. Et dis-moi, dis-moi, le ro mazava, c'est vraiment le plat national de Madagascar ? Oui, voilà. Oui. Tous les... Chaque Malgache qui se respecte doit savoir faire le ro mazava. Oui, tous les restaurants à Madagascar, il y a ro mazava. D'accord. Alors, il y a des spécialités de ro mazava. Il y a là, tu vas faire un ro mazava au poulet, mais on peut le faire avec n'importe quelle viande. On peut faire aussi avec le bœuf. Ouais, d'accord. Hein, mais après, lé malbar, la, pa grav. Avèk lagno. C'est ça. Oui. Non, nous, moi, j'ai jamais fait, par contre. Oui. Avec l'agneau, j'ai jamais fait. D'accord. Mais nous, on fait souvent avec des métiers, là. Ah oui, ben, kisa la di, oh, alé manz brèd mafane. Alors, rakont anou, mafane an malgash, ça veut dire quoi ? Ouh. C'est chaud. Alors, kan la di, oh, konmsa ke brèd mafane, c'est chaud, là, hein ? Mafana be. Ah. Je mange juste un grain. Simon, là. Ah, d'accord, alors, ok. Voilà. Ok. Alors, di anou in ti kou, kisa nou néna ce soir avèk nou, la ? Voilà. Sa, sé madam a koté nou, la. Ça, c'est ma tante. Je laisse présenter. Marie-Josée. Alors, Marie-Josée, ou lé la tante, ma tante, ta tante, oui, ou, c'est ma tante. Comment on dit tante chez vous ? Non, ah, angovavi. Angovavi. Oh, chez nous, hein. Et toi, tu fais quoi, toi, normalement ? Non, ben, je ne travaille pas. Oh, je suis vieille. Oh là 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 là. Depuis que t'es arrivée, on t'a vue là en train de te balader partout, là. Tu es une amoureuse, paraît-il, de la nature. Tout à fait, ouais. C'est ça ? J'aime bien la nature. Ah oui. La campagne, j'adore. D'accord, alors. Et la cuisine ? Un petit peu, pas trop. Plutôt manger, alors. Manger, oui. Hein, donc, François, nou la trouvé l'aspé kui ce soir. Ah, c'est elle. Ouais. Un aspé kui. Voilà, hein. Et après, oui. Mais ou shant Madagascar aussi, ou ? Un petit peu. Non, mais ou abit isi, mais ou koné Madagascar. Oui. Oui. Et tante, il paraît que le mot tante, de parler de tante, il vient du malgache. Tanti. Enfin, il écrit T N T Y, quoi. Quoi, tantine ? Non, non, pas tantine. Ça, c'est un ma tante. Ça, c'est un jeune ma tante. Non, non, mais parle la tante. C'est le respect. Ah, non, c'est pas Non, la tante qui porte. Non, la tante qui porte. Non, c'est pas la tante. Ah, c'est quoi la tante ? C'est comme un panier. Une tente ? La tente, c'est un panier. C'est comme un panier. D'accord. Pour aller au marché. Dis à François, tanti, ça veut dire quoi, malgache ? C'est panier. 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 Donc, voilà. En créole, on dit tante. Donc, le mot tante, il vient de là. Marie. Oui. Vous connaissez, hein, maintenant, hein ? Voilà, hein ? Ouais. Voilà, hein ? On apprend des choses. Ok, alors, kisa nou néna ankor la ? Néna in madam, i paré ke sa fé masalé krevèt. Oui. Hein ? Masalé kamaron. Masalé kamaron. Je déplace pour présenter. Alors, hein ? Elle s'appelle Claudine. Claudine, oui. C'est ma manager à Métropole. Oui. Ouais. Quand je viens chanter à Métropole, c'est elle qui me fait venir. Je suis chez elle aussi. D'accord. Mais comme elle arrive à La Réunion, on échange un peu les choses. D'accord. Ouais. Ok, d'accord, très bien. Tout Donc, ça, alors, si on a bien compris, toi, tu es oreille. Elle peut parler. C'est ça ? Réunionnaise, mais vit en métropole. Voilà, voilà, en vacances à La Réunion, hein. Alors, en vacances à La Réunion, ouais. Comment un Réunionnaise peut arriver en métropole et occupe d'une chanteuse malgache ? Explique à nous ça. Alors, vu que moin néna l'association à Toulouse, alors du coup, bon, mi fé venir les chanteurs de La Réunion pour venir chanter à Toulouse. É koman i apèl l'association ? Reflet des Îles. Reflet des Îles. D'accord. Zot néna in Facebook, quelque chose comme ça ? Tout à fait, enfin, Reflet des Îles, pareil. D'accord. Mé si tap Reflet des Îles, apré sa manz restoran kréol, sa. Ah non, faut taper l'association Reflet des Îles. Ah, d'accord, mèt association devan, alors, hein. Hein, sinon, monsieur Banon va kriy isi. Ah non, l'association Reflet des Îles. Fé in ti koukou à monsieur Banon osi, hein, Reflet des Îles de La Réunion, i manz bien osi. Hein, oui, mi koné. Lé bon, hein. Maman, ok, mé François, bon, i néna ankor, sèl ki, ce soir, lété l'organisateur de tout ça, avec Marie, de l'autre côté. Monsieur le Président, parske zot i koné ke nou apèl Monsieur le Président, de par, nou fé pa sak i apèl in délit de faciès, hein, mé ou resanm étranzman à Monsieur Jacques Chirac, n'est-ce pas, Marie, hein ? Oui. Kan li lété jeune. Non, attends, quand Chirac était jeune, hein. Quand Chirac était jeune, hein. Ah, merci François. Là, t'es gentil avec moi. Marie croyait épouser le président, hein, et puis le soir même, la anons aou ke non, c'était le sosie parfait du président. Mais il était trop tard, elle a pas pu le truc d'or. C'était trop tard, la bague était passée au doigt. C'est ça, Marie, hein ? Oui. Ouais. Excusez-nous, on raconte l'histoire. Ah bah, il faut. Ouais, ben, ouais, ouais. Non, mais il faut prendre la vie. Faut prendre la vie comme ça, il faut prendre la vie avec plaisir, s'amuser et tout, je trouve. Parce que sinon, c'est monotone, hein. Les gens qui restent dans leur petit coin, là, tout bizarre, là. Oui, c'est vrai. Non, faut vivre, faut profiter de la vie. Bien sûr. Et d'ailleurs, mois d'automne, c'est plutôt en France que ici, hein. Ici, on peut pas être mois d'automne, donc monotone pareil. François, le problème, c'est affaire pour dire, Hervé, parce qu'il paraît que dans le dernier Rod d'in kamarad pou la, ou koné, hein ? Oui. Ouais, ben, i paré li sort lopital, li. Oui, moin la antandi parl de sa, mé di, ben, pétèt li va donn anou in pé de nouvèl de lopital. Voilà. Parske nouvèl de li, nou pa bezoin. Ben, Rodin la déza di, hein, il faudrait qu'on prenne des nouvelles de notre cher camarade Hervé. Notre cher camarade Hervé. Ouais, bon. De toute façon, les gens auront appris de la faute à Marie. Parce que moi, quand je vais à l'hôpital, je veux que personne soit au courant. Et Marie mèt Je veux qu'on me fiche la paix, qu'on me laisse tranquille. Voilà. Et puis, j'aime pas dire aux gens, je suis malade. Non, c'est pas mon tempérament. Alors, Marie, elle a publié sur Facebook, évidemment. Hervé va rentrer à l'hôpital, je suis inquiète et tout. Ah là là. Après, bon, ben, les gens, je remercie beaucoup, par contre, les gens qui m'ont envoyé des petits messages de gentillesse. C'est très gentil, c'est très sympa. Même il y en a encore qui me demandent des nouvelles maintenant, parce que j'ai encore pas répondu. C'est très, très, très gentil. Je les remercie beaucoup. Mais essayez de me comprendre, je n'ai pas répondu tout de suite. J'aime pas quand je suis mal fichu comme ça, qu'on vienne me plaindre. Non, mais là, c'était bien foutu. Mais là, ça y est, tu es bien foutu, là. Là, le chirurgien, le chirurgien a rajouté des bouts de tuyau. Des bouts de ressort. Bon, il me dit que c'est bon, le sang circule bien. Mais bon, je souffre le martyre, mais à part ça, ça va. D'accord, alors. Ok, ben, alors, écoute, Marie, oh. Oui. Oui, pardon, Marie. Marie, oui. Combien de messages, donc, ou la reçu pour out cher et tendre, là ? Ah, ben, beaucoup, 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 beaucoup de messages et tout. Après, les amis disent comme ça, t'inquiète pas, courage, va prier pour moi et tout, tout ça. Parce que tu vois, il a entré l'hôpital le matin. Il a fait l'opération à 1h30 l'après-midi. À 4 heures, monsieur la barré de l'hôpital, la ni la maison. Après, la rès omoin 4 jours dans le lit. Non, mais c'est à la maison. C'est pas l'hôpital. Non, parce que j'ai un souvenir de l'hôpital une fois, c'est très vieux, très vieux, j'ai eu un accident de voiture. On me met dans une chambre où il y avait deux lits. Bon. Waouh. On m'installe là, c'est bien et tout, j'étais dans un sale état et tout. Il y avait un petit pépé à côté de moi, bien gentil, pauvre. Il était au bout, hein. Bon. 1 heure après, hop, les infirmières, elles arrivent, ils tirent les rideaux. Ben, j'ai dit, qu'est-ce qui se passe ? Ben, il est mort. Et bon, ça va. Ils me remettent un autre malade qui arrive dans la chambre. Le lendemain, rebelote. Et je vous jure que c'est vrai, j'ai eu trois personnes dans ma chambre qui ont décédé à côté de moi. D'accord. Eh, maintenant, je peux plus. Dans une émission de cuisine. Maintenant, je peux plus. Hervé, hein, d'accord. Non, mais comprends que... Pose la question, nous la répond. Un peu morbide, ton truc. Après, ça te laisse des souvenirs. D'accord. Et tu peux plus. Bon, alors, on comprend mieux. Ouais, ouais. On comprend mieux pourquoi. On va parler un peu épices, on va parler un petit peu, parlons du repas. Épices, hein. Tout à fait. Alors, Coco, il faut parler des épices. Oui. Oui. Mais là, il y a pas trop d'épices dans le roumazav. Non, il paraît qu'il y a pas trop d'épices. C'est bien, c'est léger. Ben, lé bon, alor. Voilà. Ah, néna in mésyé la arivé dèrièr laba. Koman sa va ? Ça va, un petit peu en retard, mais c'est pas grave. Hein, le but, c'est qu'on est arrivé. Surtout venir manger. Ah bon, i paré ke, eh, dernièr foi, di amoin konmsa, sé ou sa fé kui kréol pandan ke Sandria sa fé son roumazav. Mais malheureusement, bon, il y a déjà roumazav. Après, madame va faire autre chose. Claudine va faire autre chose. D'accord, voilà. Mais nous, nous va bien manger ce soir. Lé bon. Oui. Alors, voilà. Ok, alors. Ouais, et puis le roumazav, sé ou sa fé osi, sa, ok, sé sa. Ou sé fé le roumazav ? Oui, oui, je sais le faire. C'est normal que tout malgache sait faire le roumazav. Bien sûr que oui. Mais chaque roumazav est différent. Oui, bien sûr. Hein, le roumazav est à Madagascar ce que le rougail saucisse est à La Réunion. Voilà. C'est ça. C'est ça même. Hein, c'est ça. Hein ? C'est ça. Même ingrédient, pas même goût. Donc, la prochaine fois, nou tant in rougay sosis romazav. Avèk brèd mafane. Voilà. D'accord. Nou na d'ot pèrsone a l'arièr laba, des aspects cuits ou bien peut-être des coups de main, non, hein, Sandria ? Oui. Des petits coups de main, parce que Laurent, té la déza, oulala, li, sé in bon donèr de kou d'min, li, hein ? Et son pote, et voilà. Ça, c'est un ami vraiment très, très longtemps. D'accord. Oui. Après, j'ai invité aussi parce que souvent, on est tout le temps ensemble, quand je fais les soirées, tout le monde ensemble. Super, alors. Tout ensemble au Kanal Austral. Ok. Donc, tu connais le roumazav de Sandria ? Oui, oui. Et il est bon, vraiment ? Super bon. D'accord, alors, ben, on va goûter tout à l'heure, alors, hein. Donc, le roumazav de Sandria et ensuite le massalé camaron de Claudine. C'est ça ? Oui, exactement. C'est ça, alors. Ben, c'est bon, alors, ben, nou sava. Ben, nou sava mèm, bien sûr. Alon, alor. Hein ? Alon. François, nou sava ? Alon, alon. Alon, alon. Alé, alon, alon, alon. Bon, alon, on éteint, on s'en va. Alon, alon, alon. É sa, sé poulé koupé mins. An ti morso, bien, an ti morso. Oui, un petit morceau, allez. Hein ? Les plus gros, c'est comme ça. C'est comme ça. D'accord, alors, ok. Et là, après, tu fais revenir ça ? Hein ? Après, tu vas faire revenir ça ? Oui. Hein, d'accord, alors. Ok. Bon, tout de suite, alors, sa voi in ti kou. Eh, les autres, hein ? Y a pas de souci. D'accord, alors, ok. Ah, tu as des oignons ? Oui. Parce qu'apparemment, actuellement, c'est pas trop la saison des oignons, là, il paraît, hein. Il y en a pas beaucoup sur le marché. Ouais, c'est vrai. Et généralement, là, hein, il paraît que, le prends pas mal, hein, mais c'est juste pour la télé. Les femmes à lunettes ne pleurent jamais quand ils émincent les oignons. Ah, si, ça me pique les yeux. Ah, non, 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 non. On s'en reconnaît, ou ? Je les ai. Parce qu'il y a aussi, parce que vous avez une lunette, il y a une protection. Oui, mais le, elle disait justement que elle était en train de pleurer en faisant ses oignons. Je me dis, ben, elle est normale, regarde, dans le couteau, on a des trous. Non, parce que ça me pique dans les yeux. Ah bon, le couteau, on a des trous. Je le sens, ouais. Ah oui. Et c'est quoi l'histoire des trous dans le couteau ? Ben, sûrement, on a le dé, il passe dedans. Ah bon, alors ? D'accord, alors. Donc, c'est un couteau pour couper les oignons, ça, alors ? Ok. Ça, c'est les brèd mafane, hein ? Hein ? Oui, ça y est. Ouais. Ça y est, c'est fini. É kan ou fine tri brèd mafane, fo lav la min, parèy, non ? Ah bon ? Parske i bril la min osi, sa, non ? Non, pas du tout. Pas la main ? Non, pas la main. Que la bouche, alors ? La langue. La langue. Après, ah oui, ça anesthésie la langue, hein ? Oui, ça me donne beaucoup de goût, mais ça pique un petit peu, mais c'est bon. Ah, d'accord, alors. Et donc, pour aller chez le dentiste, hein, avant d'aller chez le dentiste, il faut prendre brèd mafane. Voilà, tu manges un petit pompon jaune. Voilà, voilà. Hein, le petit pompon jaune. Il a supprimé la LC. Un délice. La, ou fé le for, la, non ? Non, lé bon. Lé bon, lé bon. Gout, gout in, gout in. Ah, mi gout pa, moin. Non, non, non. Non, mi gout pa. Non. In ot zour, non ? I fé plin plézir dan la boush. Mé la, si domoun i gard anou la, hein, i kroi ke lé vré, vréman. Lé bon. Sa, atann, ma alé domann in spésialis, hein. Et ce que François vient de faire, là, faut dire à tout le monde, faut éviter peut-être, non, parce que surtout pour les enfants, tout ça, il faut pas, non ? Parce que le brèd mafane, là, c'est fort, c'est très fort, non ? C'est fort, oui. Ouais, ouais. En plus, ça donne la maladie si tu manges ça beaucoup, hein. Ah bon ? Ouais. Si on mange ça beaucoup, on gagne la maladie ? Quelle maladie ? Quelle maladie ? Fièvre jaune. Oui, demande à Sandria. Ah, oui, fièvre jaune parce que c'est fleur jaune. Mais imagine, imagine si le fleur était bleu, tu gagnes la fièvre bleue. Non, c'est pas que jaune. Mais c'est ça, c'est ça la vérité. Il faut avoir une maladie de foie. Marie, la di konmsa, manz pa tro sa parske sinon ou gingn la fièv jaune. Non. Avec ça. Non. Il faut qu'on va là où... C'est la fièv la tié tout bann Amérikin la, anfin, bann Amérindien la, hein, sé sa, hein. Kan Christophe Colomb la ariv an Amérik laba la, hein. La tié bann avèk sa. C'est chaud, oui. C'est chaud, mais ça pique pas trop. C'est pas comme les piments. Quand tu s'en vas au dentiste, tu prends un, comme ça, quand ils mettent la piqûre, là, parce que 2, 3 jours, mi koné le gou la piqûre. Oui, prends comme un anesthésique. Attends, attends, attends. Sa, éséy pou voir. Sa, éséy ? Mé éséy, éséy. Allez, allez, vas-y. Si c'est bon ou pas bon. Ça pique pas. Ça pique pas du tout, mais ça chauffe. Gard koman lé rouz. Ça, il faut laver. Ben, la arivé ke ce soir, na deux spécialités, une spécialité réunionnaise et une spécialité malgache. Bon, donc La Réunion est mélangée avec Madagascar ce soir, alors. Ben voilà. Hein ? De toute façon, La Réunion a toujours été mélangée avec Madagascar. Nou lé toujour mélanzé avèk Madagascar é mèm lé zot kontinan osi, toujour. La première femme arrivée à La Réunion, qui a peuplé La Réunion, était une Malgache. Avec des Européens, tout à fait. Voilà. Mi rapèl pi son nom. Mais elle avait deux femmes. Ah bon, elle avait deux ? Oui. Ah bon alors ? Tout à fait. Donc nou tout sé dé désandan de Malgache, d'Européens. Ben, apré, la u l'angazism, apré, nou la u osi lé désandan d'angazé, et cetera. Après, forcément, il y a eu des mélanges et tout, donc voilà. Donc dans la cuisine, forcément, nou lé in pé mélanzé alors. Ah, mais la cuisine réunionnaise, déjà, le rougail même, c'est un mélange de toutes les cultures. En fait, des cultures qui sont arrivées à La Réunion. D'accord. Alors, oui. É le romazava dan tout sa, li lé tipikman malgash, li. Mé èske néna dé Rényoné isi ki fé du romazava ? Oui. Si ? Ben, moi, personnellement, mi lé pa tré fan du romazava, moi. Akoz sa ? Ah ben, parce que mi èm pa tro. Ah bon, donk, èske ou manz pa bonpé, ou, alor ? Hein ? Na voir, ma gouté, peut-être qu'elle a une autre façon de faire. Mé bon, parske ou lété in ti pé désu d'in romazava in jour ? Non, c'est pas ça, c'est qu'en fait, même quand mes grands-parents et tout, ils cuisinent, lé bon, mais lé tro amèr pou moin, à mon goût. Ah bon, d'accord. É mi préfèr plis le brèd normal, moin. D'accord, alors. Voilà. Ok. Le romazava, c'est quelque chose de très simple parce que dans les forêts à Madagascar, quand on franchit les forêts, les gens cuisinent le soir avec un peu d'eau, une crevette que zot la pêché, une ou deux, un morceau de gingembre et des brèdes mafane dedans. É tourn tout sa, i fé in bouyon. É le soir, zot i manz sa, é sé zot romazava laba, é sé le pla kotidien laba. É m'avé entendu aussi d'ailleurs sur des ondes très connues que le romazava aussi, lé bon pour la santé. Ouais. Na tout lé vèrtu, ke lé bénéfik, ben, a nout kor, ke lé bénéfik a tout lé shoz. La poin d'luil, la poin, donk voilà, le romazava, kan mèm, lé konséyé de manzé, mé apré, na dé jan i manz sa, zot i pé gonflé. Ah bon ? Non, mé sé akoz dé brèd mafane, sa. Mi koné pa, mé na dé fanm la di ke zot la manzé dopi in bon bout de tan, é kan zot la rokomansé a manzé, ben, zot la gonflé, ou mèm na dé jan ki manz sa. Dakor. Mé mi atann ziska la fin de lémision, na dé zéfé segondèr. Nou va voir, hein. Pétèt ou va grosi in ti pé, ou ? Ah, ben, kisa i koné ? Kisa i koné ? Pétèt ou va grosi in ti pé. Ben voilà, n'est-ce pas ? Ah, osi, madam, ouais, pétèt voir si i gonf, ouais, in pé ou pa. Lé bon, lé bon. Alé, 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 alon voir banna. Alon. Alé, alon voir banna. Alé. Alé. Sa, sé lé brèd ke ou mèt mins, hein ? Ah, lé mins, sé... Donk la, ou donn in ti kou d'min tout la, alor, hein ? Ah, Jean-Claude, mé la toujour mi la min a la pat, hein, i fo, hein. Toujour, toujour, alor. Ah, i fo, ke soi an malgash ou an kréol, la kuizine i rès la kuizine. La kuizine i rès la kuizine. Voilà, oh, sa, sé konm in kari kréol, parèy, hein, brèd ou finman, ou koup ali trankilman, ouais, ouais, voilà, ouais, koi, hein. Voilà. Ou la vi ke Sandria i gingn pa solman vann linz, hein. Ni shanté solman, hein. Ben, bien sûr. Li fé osi bonpé de shoz, hein. Li gingn bien fé son ti kuizine, koup son ti brèd konm i fo. Voilà, koup son ti brèd, hein. Moi, j'aime cuisiner, par contre. Tu aimes cuisiner ? J'ai fait ça depuis l'âge, on va dire, 8 ans, chez mes parents. 8 ans ? Ouais. Ah bon ? J'avais mon tasse et tous les matins, c'est moi qui cuisine pour tout le monde. On est 12 à la famille. Ah ouais ? C'est moi qui fais tout. Je réveille à 5 heures du matin, j'allume le feu. Je fais les riz, les petits caris à côté. Après, je dresse la table. C'est mon travail, oui. À Madagascar, ça ? Et tu étais dans quelle zone à Madagascar, dans quel coin ? Ah, je sors Andilamena. Andilamena, c'est province Tamatave, c'est très, très loin, par contre. Ah, d'accord, d'accord. Après, c'est mon travail jusqu'à le temps que j'ai quitté chez mes parents. Ah, ouais, ouais, ouais. Et faire vaisselle, et récupérer de l'eau. Ah bon ? Oui, remplir les barriques, 18, attends, j'ai fait va-et-vient 18 fois avec un bac à 18 litres. Ah bon ? Je fais ça tous les jours. D'accord. Ouais. Marmay koméla i koné pi sa, Julie, hein ? Non, malheureusement, non, mé marmay koméla, i fo anvoy azot fé sèrvis militèr, hein ? Hein ? Ouais, néna in pé la di mèm, zot i kit lé zétid pou alé fé le sèrvis militèr. Ah bon ? À débattre, hein ? Non, mé sèrvis militèr, sé soi 3 moi, soi 6 moi, hein ? Sa pa kit lé zétid pou sa. N'est-ce pas ? Oui, voilà, n'est-ce pas, hein ? Kosa ou antrinn fé la, la ? Non, lé vré, di, koman, oui. Ah, la, sa nétoy, sa nétoy, la. Ah oui, fo bien nétoyé, hein. Ouais. Ah. Apré, mèt in ti pé sitron dési pou pa mal, in ti pé poiv, in ti pé d'sèl. Pou anlèv le... Dans le romazava, c'est la préparation qui est plus longue ? Oui. C'est sa préparation. Tout à fait, ouais. Après, la cuisson, c'est C'est vite fait, là, après. Ouais, ouais. Un bon feu. In bon fé ? Voilà, apré, ouais, parti, voilà. É sirtou la préparasion i pran in pé plis de tan. Ouais, ouais. Koup lé zoignon, koup la viann. Ouais, ouais. Apré, tout lé zingrédian, koi. Ouais, ouais. Mé apré, parti apré, hein. Hein, mé ou, in kréol konm ou la, hein, oui. Mintnan, ou lé spésialis du romazav, non ? Tu sais, kan madam lé malgash, i fo bien aprann. Fo bien aprann. Voilà. Ouais. Avan, konm di, avan, mi manz pa sa. Ouais. Mi manz kréol. Ouais, ouais. Mé mintnan, sé lé dé. Ah bon ? Ah ouais, ouais, sé kréol malgash. Ah. In kou sé madam, in kou sé mésyé. Ah, ben super. Voilà. Mé konm se soir, alor, se soir, sé kréol é malgash, hein ? Voilà. Mé la, sé Claudine ki fé, mé la proshèn foi, sra mon tour. Mé bon, la proshèn foi. Voilà, nout ti surpriz. Mé bon. Ok. Marie, dan out kamaron la. Marie. Claudine, excuse-moi, hein. Pa grav, sa. Oui, Marie, mi voi ou laba la, hein ? Té, té, té. Oui, oui, oui. Mé Marie osi, moin, mé mi di pa mon dézièm prénom. Ah, dakor. Ah, bah oui. Mé èske ou sé in vré Marie ? Parske ou koné ke, par égzanp, nou néna in radio isi, ou ki koné pa, ki abit an Frans métropolitèn laba la. Isi, nou néna in radio ki apèl Radio Freedom, hein. Oui. É kan lé jan i apèl de fason anonim, zot non sé Marie. Eh, mé solman Radio Freedom la, sé in bon radio, sa, hein ? Ah, le matin, kan mi lé su la rout é tout, mi ador ékout Radio Freedom. Ah, moin osi. Mé mi èm bien lé animatèr de Radio Freedom. Mé moin, mi èm bien lé Marie de Radio Freedom. Voilà. Hein, ben, parske tout lé Marie de Radio Freedom, hein, é ben, banna néna in shoz a dir. Ah bon ? Oui. Kosa i di ? Mé èske vré ? Ou sa oir Marie, moin la. Èske tout lé Marie néna vréman in shoz a dir ? Ah, mé mi kroi pa. Ouais. Parske Marie, tout lé Marie néna in shoz a dir. Mi koné pa, moin. Mé mi koné poukoi li koné pa, Julie. Ah oui. Parske tout sé shoz a dir la, lé fé de fason anonim. Tout à fait. Lé Marie, sé in prénom ke ou pé anprinté, sé vré. Voilà, sé vré. Mé nout Marie anou la, hein, sé pa in Marie anprinté, sa. Sé in Marie otantik, hein. Otantik, hein. Ben, moin osi. Marie, ah, ou sé in vré Marie, oubien Marie Freedom, ou ? Mi trap mon piès d'idantité, mi trap tout mon papié, mi mont anlèr, mon vré nom. Non, parske Freedom laba, kan kèlkin i vé pa donn son idantité, i di i apèl Marie. Ah, moin, mon vré. Mé pétèt k'i a osi pou ou apèl Marie, non ? Non, mé Marie, mé sé koi out dézièm prénom ? Mon dézièm prénom, sé Jacqueline. Ah, ben, va bien osi Jacqueline. Non, mé rès Marie, toujour. Marie. Marie. Voilà. Voilà, Técher, Marie, Jacqueline. Oui, mé Marie Técher, la, néna bonpé Facebook. Oui, parske mé mèm si le kalandrié osi, anfin, oui, non, oui, lalmanak, non, lanuèr. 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 Mé voilà nout foto dési, donk sé ou ? Ben, amoin, tout, mé néna troi Facebook, hein. Ah bon, tout sa ? Ah oui, dési lé troi, sé mon vré nom, mé vré foto. Non, fo dir ke oui, Marie. É néna kèlkin i fé pa sa li. Oui. Ouais, sé sa, moin la di konmsa, mi sa shanj mon nom, parske néna in Marie Técher osi. Tout mé mésaz ke mi resoi, èl i répon a ma plas. Ah oui, mi di zamé. Erèzman, mé apré, se zanr de problèm. Eh, zamé 15 zour. Ah ouais, atann, di pa sa parske talèr, banna, ok, banna, kan i ékout aou la, zamé 15 zour, i fé in konri, soi dési Kanal Austral ou ninport koi, va kroir sé la vré Marie, sé moin la fé. Voilà. Mi konpran pa tout sa zafèr la, moin. Oui, la jalouzi. Zistwar lépok klas. Eh, konbien Facebook ou néna ? Dé. Dé ? Moin lé pli for. Oui. Ah bon ? Lot sé moin. Hein ? Lot sé a mon mari. Oui. Nou dé i konèk. Oui. Inn lot. Oui. Nou dé i koné le mèm kod. Ah, dakor, alor, ok. Ma alé voir banna. Eh, Coco, konbien kont Facebook ou néna, ou ? In sèl, moin. In sèl ? In sèl. Ah bon, pa dé ? Non. In ofisièl, in non ofisièl ? Ah bon, sé konmsa ke sa marsh, alor ? Oui, Claudine, konbien kont Facebook ou néna ? Moin, néna k'in sèl. É apré, avèk mon asosiasion, sa fé dé. Ah, dakor. É le non ofisièl a koté, la, pou in troizièm, non ? Non, moin, pa in troizièm, moin, dé, sé bon, dakor, alor. Ah, le chicken. Le poulé, dakor, la. Hein ? Atann. Ok, mé Marie, arèt. Non, mé Marie, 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 mont amoin son shékié. La, sé parti pou romazav poulé se soir sur Kanal Austral. Là, tu vas faire revenir le poulet, là, mais sans huile, tu m'as dit ? Voilà. Sans huile. Comme dans le poulet, il y a déjà l'huile. Ah, d'accord. Et sans sel aussi ? Si, avec sel, sinon. Un peu de sel seulement, alors, hein ? Oui. Seulement du sel, hein ? T'inquiète. Seulement du sel, hein ? Non, l'huile et brèd et tomate ou oignon. D'accord. Il y a deux brèdes, hein, brèd shooting et brèd. Non, mais là, dans le poulet, il y a que du sel. Là, il y a rien, là. Ah, il y a rien. Rien, ouais. Ok, ben c'est bon, alors. Ok. Sa, sa fé in ti pé dolo pou kondui déza. É la, kosa ou lé antrin pilé, ou la, pou, ah ben la, nou lé antrin pil dé sèl. Masalé kamaron, hein. Masalé kamaron. Voilà. Alor, gro sèl, oui, zinzanm é lay. É mi kraz ali bien konm i fo. Ou la di amoin, la, Poiv, ou mèt pa dedan ? Non. Mé piman, défoi, ou pé mèt in ti pé. Ah, piman, oui, parske la marmay i manz pa sa, la marmay, oui, mé pa piman, la marmay. Ah, dakor. La, nou i sort avèk marmay, hein. Ah oui, mi di aou, hein. Vo mié sort tousèl, hein, sélibatèr, hein. Ah, té. Bon, koté kari kamaron, avèk in ti pé piman dedan. Ah, sa lé bon, sa, mi lis mon doi. Ah oui, oui, oui. É lo gou i sanz, hein. Ah oui, ah oui. Mé bon, la proshèn foi, sort pi marmay, hein. Ah non, hein. Ah non, lès marmay la kaz, hein. Rant gramoun. Lé bon, rienk rant gramoun, hein. Ou la mi in ti pé de sèl dedan ? Ouais, la, mi mèt in ti pé de sèl. Dakor. Sa, sé sèl ansien, sé, j'adore parce que j'utilise tout le temps le sel fin. Ah, sa, sé du gro sèl. Je change, hein. Ah oui, c'est mieux. Ouais. Toi aussi, tu utilises gro sèl ou bien petit sel, sel fin ? Moi, c'est sel fin. Sel fin ? Oui, quand j'étais à Mada, j'ai utilisé ça. Ah bon, d'accord. Ouais, après, quand on arrive ici, ça change, hein. Mais nous aussi, à Mada, il y a que ça, hein. Ah ouais, ouais, c'est vrai. C'est vrai qu'à Mada, dans le nord, on achète un kilo. Ouais, t'achètes un kilo, ça coûte pas cher, un kilo de sel là-bas ? Non. Hein, combien ça coûte un kilo de sel à peu près ? Ah, je sais pas, moi, parce que ça fait longtemps que j'ai quitté là-bas. Ça fait longtemps que t'es plus là-bas. Oui, tu as oublié. Je connais pas trop. Tu as oublié. Oui, ici, je connais. 50 centimes. Ah bon, et là, un petit moscone et éclair. Ah, d'accord. Et là, tous tes parents qui t'écoutent là-bas, là, hein, parce qu'ils te voient à Madagascar, là, hein, ils vont dire, « Hey, elle est partie, elle a oublié le prix du sel. » C'est pas grave, ça. Ti manine ? Ti manine. Ti manine. Ah, ti manine. Ti manine. Ok, alors. Hein ? É ou la pa trouv in marmit pli gro, non ? Non, lé zis sak i fo la. Parske sa, sé le Airbus A380. Ah, mé odsi ankor. Le Airbus A380. Non, mais c'est-à-dire, direction où ça ? Madagascar ? Direction Madagascar. Direction Madagascar. Et là, tu vas remettre le poulet dans la grosse marmite. Ouais. Hein, enfin, la grosse marmite déjà sur le feu d'abord. Hein ? Pétèt fo mèt ankor in morso d'boi desou pou... Ouais. Pour chauffer un peu plus. Voilà. Hein ? Parce qu'un bon romazav, vaut mieux dans une grosse marmite comme ça. Ah non, mais il faut bouillon. Sinon, dans les petites marmites, il y a pas de bouillon. Et ce bouillon-là, on va manger avec quoi ? Avec du riz ? Avec du riz. D'accord. Tu vas goûter, c'est... Et il faut manger un peu de piment avec. Ah oui, ça c'est sûr. Ah ouais. Ah si. Madagascar, nous, on mange avec piment aussi. Avec piment, ouais. Mais bon, ici, à La Réunion, c'est normal. Ouais, ouais, c'est normal. On est à La Réunion. D'accord, alors, ok. Très bien, alors. Allez, à tout de suite. Ouais. Il y a beaucoup... Donc, il faut beaucoup d'oignons ? Ah, je mets beaucoup d'oignons pour donner le goût. Donc, tous ces oignons-là, là, c'est pour ça. C'est pour romazav. Normalement, les gens, ils font moins, mais moi, j'aime bien qu'il y a le goût. D'accord. Ouais. Comme je mets pas de l'huile, je mets que brèd avec tomate et oignon, sans huile. Donc ça, c'est un plat que tout le monde peut faire, alors ? Ah oui, et c'est simple, c'est facile et c'est rapide aussi. D'accord. Après, je dis, on verra les résultats, les goûts, c'est comment. D'accord. Ok, ok. C'était lavé, les tomates, ou pas ? Oui, oui, c'est déjà lavé. Ah, merci. Oui, oui. Même le lait aussi, quand j'ai épluché tout à l'heure, oui, oui. Quand tu épluches le lait, après tu laves le lait. Oui, bien sûr, il faut laver tout. Bien sûr. Même la main aussi. Même la main aussi, alors. Oui. Mais si on lave la main, après, le goût sera plus bon parce qu'on dit que le goût est dans la main. Ah, non. Le goût, c'est dans le marmite. Ah, dans la marmite, alors. Regarde le grand marmite de Sandria, c'est trop grand pour le romazav. C'est trop grand. Sa, nou, a Mada osi, sé konmsa. Hein, et tu l'amènes à Mada de temps en temps pour souffler sous feu de bois comme ça ? Ah, mé li abitié, li. Li abitié, li, alor ? Oui. Dopi Chaudron. Hein ? Dopi Chaudron, li fé sa. Ah, d'accord. Dopi Chaudron, laba, li fé sa, alor. Sa, lé gars Chaudron, sa, alor. Di pa for. Di pa for ? Bah non, non, in ti gars Chaudron. Eh, mé lé pa ke kamarad Chaudron, moin. Sé vré ? Ah, oui, ben, nou doi konèt. Eh, koman té jenn, mèt sa va lisé di Moufia. Ah bon ? Mé moin osi, parèy. É ma té vien Chaudron, toultan, té pas mon soir, mon aprémidi Chaudron. Mé moin osi, mi té lisé di Moufia. Mé moin, té koné pa tro, hein. Ah ben, bien sûr. Té koné pa. Non, mé kan té rant dan Chaudron, la, parske lé bon marmay. Ah, voilà. Voilà. Tout le moun la di Chaudron, pa mové, na mové marmay, la. Sa, sé pa vré ditou, sa. Lé bézan. La, bah, voilà. Lé bézan pa ou mèm. Bah, voilà, moin osi. Alor, non, nou lé pa mové marmay. Bah, non, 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 bah. Ah, sa, sé moin, sé Gali koné. Moin lé fatigé, la vi pou moin de ton koté lé fini. Zordi ti regrèt, mé lé tro tar, zamé, zamé ti gagnra pi mon pansé. Hey, yeah, yeah. À tout à l'heure. Super, bravo. Vraiment super. Super, bravo. Ou pé kroir in Malgash i shant kréol konmsa ? An plis, hein, moin, mi di aou vréman, in Malgash i shant konmsa, i fé kui a manzé konmsa, sé in bonèr. Bah oui. À la France, attention. Eh, attention, hein, Coco. Non, je suis mariée. Oui. Bah, Nathan, raconte. Elle est mariée. Hein. Nou pé pa alé film azot kan zot i rakont zot vi. Ben, moin, mi èm bien, moin. Mé apré sa, sé koméraz. Alors, mon petit madame, dis-moi tout sur toi, là. Je te dirai qui tu es. Ah bon, moi, je suis Marie-Ange, j'ai 38 ans. D'accord. Je suis mariée avec deux enfants. J'ai une fille de 11 ans et petit garçon de 7 ans. D'accord. Mon mari, c'est Nono. Peut-être que vous connaissez mon mari. C'est le caméraman. C'est lui qui a fait le clip de Sandria. Voilà. Oui. Bon, salut, Nono. À la maison, il occupe des enfants. Parce que mon fils est malade. Ah, d'accord. Il n'a pas pu venir. Sinon, il était là. Et dans la famille malgache, c'est toujours comme ça. Les hommes, ils restent à la maison, ils surveillent maman. Les femmes, ils sortent. Ah bon ? Ben, mi té kroi mari. Ah oui, lé vré, oui, lé vré. Ben oui. É shé nou, ben, nou sort avèk nout bonom. Nou i èm bien marsh avèk nout bonom. C'est comme ça, sauf si c'est Saint-Valentin. Saint-Valentin. Sauf Saint-Valentin, sauf si... Et qui de sa femme. Et c'est qui qui donne le cadeau ? C'est lui. Voilà, ça c'est un bon bonhomme. Oui. C'est un bon bonhomme. Non, je préfère qu'on donne les deux. Moi aussi, je donne. Toi aussi, tu donnes un petit cadeau. Oui. Et tu donnes quoi comme petit cadeau, toi ? Mé té oulé. Mont in kou la, sé koi ? Une bonne paire de claques. Toi, tu donnes un claque. Non, moi, je donne un bisou à mon mari. Bien. Bisou, Nono. Voilà. Big up à Kanal Austral. Voilà. Et surveille bien les enfants. Et surveille bien les enfants, mon amour. Voilà. Brèd maniok avèk viann de por, tu sais faire ? Viande de porc. Oui, avec un rougail tomate, riz blanc. Ah, d'accord. Ah, ben ça, je peux goûter. Et comment on dit brèd maniok ? Ravtoutou. Ravtoutou. Hein ? Vous connaissez ravtoutou ? Mi koné pa, mé mi èmré bien gouté. On dit ravtou. Moi, je dis ça parce que moi, je suis à la capitale, et sur la côte, comment ? Felmaog. Ah. Felmaog. Ok. Oui, voilà. Et ici, on dit ravtout. Ravtout. Non, on dit brèd maniok ici. Brèd maniok. Voilà. Voilà. Maniok. Kari brèd maniok. Oui. Oui, tout lé pré pou krevèt la. Mé moin, moin, promié tan, in pé d'fé, mèt dolo pou moin bouyi. Eh ben la, tout sa la, zané ou viv an Frans, laba la, mi koz in pé an fransé. Koman la, la, dèk mi koz kréol, é kou réponn amoin kréol. Ah ben oui, sinon, domoun va mouk amoin, va di mi fé lintérésan. Ah ouais, non, mé si ou koz avèk moin an fransé, mi koz avèk ou an fransé. Ouais. Ben oui. Ah bon, ben, ah, omoin tomat, ou koné. Sé koi ankor la ? Rien que ça, même dans... Konbien zané an Frans, laba ? 35 ans. 35 ans, ou koz ankor kréol la ? Mi di aou. Mé koman ou la fé ? Ben, i gard sa. Eh, ou koz kréol laba partou avèk domoun ? Ben oui, sé fé amoin, mi di azot. Ah bon ? Ben, avèk sa mèm don. Eh, kan lé zorèy i ariv la, la, i koz in pé an machin, ou di, li an kréol. É avèk sa mèm don, qu'est-ce qu'il y a ? Mi di non, y a rien. Dans le TGV, comment ça se passe ? Ouh là là, mé poukoi le TGV ? Non, on voit, hein ? Ah, avèk sa mèm don. Alé, di amoin, kosa ou anvoy in pé konmsa la. Eh ouais, ben, on va connaître. 35 ans an Frans laba, alor. 35 ans. Tu te plais ? Ah, j'adore. Ah, ben, ça, c'est l'essentiel, alors. Moitié réunionnais et moitié, mais Toulouse. Ben, voilà. Toulousain. Et à Toulouse, ils disent c'est une ville accueillante, hein, ah oui, il y a beaucoup de Réunionnais, hein. Voilà. Beaucoup de Réunionnais. Eh ben, attends, d'ailleurs, faut faire voir mon petit camarade Emmanuel Cardia. Mi fé aou in gro bizou é sirtou, ben, mi oubli pa osi Angélique. Angélique, ma chérie, je te fais un gros bisou et mi espèr retrouv aou bientôt. Tout bann kamarad an Frans, alor ? Oui. Ben, lé bon, alor. É laba an Frans, sa va, ou kuizine kréol konmsa ? Oui, moin néna mon ti kamion, mon ti food truck. Ah bon ? Oui. Ah ouais. An Frans, i di food truck. Oui, isi, i di kamion bar. Ah oui, ouais, ouais. É kan moin lété radio, télé kréol, di amoin, sé koi food truck ? Mi di, ben, ékout, sé in ti kamion bar. Tout à fait. Au vendre quoi, sa, sété in foutan, sa, non ? Ah, mi koné pa, di amoin, li koné pa. É ou vann koi dedan ? Pin boushon gratiné ? Pin boushon gratiné, mon ti rougay sosis, ah, mon ti rougay la mori. Sa, bann Rényoné, zot i plé azot laba, mon noir. Kuizine zorèy osi, hein. Ah, domann ali ladrès. Tous les produits de La Réunion. Sé shinoi laba. Ah, voilà, chez Asie. Par kont, fo nou donn ladrès konmsa pou lé Rényoné ki lé laba, ki voudré gout in ti pin boushon gratiné, parske oui, marmay, défoi, i fé du bien. Mé la, mi fé dé... Di anou ousa i lé. Mi fé itinérant. Mé o nor de Toulouse, par kont. Au nord de Toulouse. Voilà. Ah, ok. Mi fé Albi, Gaillac, tousa, épi Toulouse, centre-ville, partou. D'accord. Ou kuizine bien le kanar, alor ? Ah, mi èm bien. Ah. Mi ador. D'accord, alor. Mi fé paella, couscous. Oh là là. Super. Tout kuizine. Eh, domaz, ou doi alé, alor. Ben oui, mé la, 2 moi, moin lé la. 2 moi, ou lé la, marmay i rod amoin. Mé Sandria, moin lé mintnan. Ah là là. Marmay i rod amoin. Fé anou in ti spésialité, toi, ah oui, mi refé, ouais, in kasoulé. In kasoulé gratiné. Oui, pourquoi pas. Oui, in kasoulé gratiné, hein. Ouais, in kasoulé gratiné. Ouais, ouais, ouais. Ah, domaz. Comme côté de Castelnau-Garit là-bas, hein. Ou koné ladrès. Mé mi arvien, mé mi arvien. Normalman, mi arvien lané proshèn. Ouais, bien l'année prochaine. Quand elle revient pour un cassoulet. Voilà, un cassoulet, hein. Gratiné. Oui. Ah, mé konm ou vé, y a pas de souci. Oui, si, c'est gratiné. Le vrai cassoulet est gratiné. Voilà. I fé dan shak po. Et après ? Et après, il gratte le yogourt. D'accord, et tu manges avec du pain, du coup ? Ah non, le pain ou bien après, pommes de terre, comme on veut. Ah, les pommes de terre. Voilà. D'accord. Mais là, ah, moi, jamais du riz. Jamais de... Bah, moi aussi, je mange avec du riz. Avec ça même dans. Ah ouais. Ah ouais, mais avec mon riz, ouais. La, la tik a fé le fin de kèr, si fa valou, fitiavana, nou lé pa ka nou anpia. Andéféna na manzaka, mampiri inga, fiti, ifandanja, ti mandinga, ti mba usimba. Ana, irery no tiako. Ianao no faniriako. Anjarano, nen'Andriamanitra, ho vady tokantrano maharitra. Alefa, mazava. C'est quoi ça ? Mazava, ro, mazava. Ça, c'est Salek, ça ? Alefa, alefa. Ok. Salek avec séga. Mais combien de morceaux tu as comme ça dans... Ah, j'ai plein, hein. Ouh. Plein de morceaux. Salek, j'ai à peu près 15 à vingtaine, mais j'ai pas encore fait sortir. Ah bon ? Ah ouais. D'accord, d'accord, d'accord. Là, c'est 2018, par contre, je vais essayer de faire sortir. Mais combien d'albums tu as déjà ? J'ai déjà deux albums. Deux albums. Ouais. Et des clips pas mal. Ah, clip ? Des clips. Chaque fois, je fais chanson, je fais clip. C'est bizarre. Non, mais c'est typiquement malgache, ça, hein ? Oui. Chaque fois, je fais chanson, je fais clip. Ah, mais c'est normal, hein. Ouais. C'est normal, hein. Mais les gens, ils aiment bien l'image. Ouais, ouais. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ils aiment bien l'image parce que des fois, ça change, hein. Quand je chantais, j'avais pas de clip, c'était pas pareil. Ouais, ouais. Après, la première fois que j'ai fait les clips, par contre, tout de suite, les gens, ils connaissaient. Ah, c'est elle qui chante ça, qui écoute la radio. Ah ouais, mais maintenant, Sandria est très connue ici. Vous connaissez pourquoi ? Ah oui, non ? C'est le son des yeux. Le son des yeux ? Le son des yeux. Ouais, c'est vrai. C'est quoi le son des yeux ? Son des yeux, ouais, ouais. Je laisse expliquer. Parce que quand il chante, il regarde dans les yeux ? Non, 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 j'ai compris. Le son des yeux, oui. D'accord, le son des yeux. Voilà. Voilà. Hein, hein. C'est une chanson, mais on regarde avec les yeux. On l'a dit, le son des yeux. Ah bon, d'accord. On n'a pas dit le sion des œufs. On écoute avec les yeux. On écoute avec les yeux, voilà. D'accord. Mais vous connaissez, même dans les yeux, il y a un pouls, hein, il bouge, Non, mais c'est ça. Hein, comment on appelle ça, Non, mais nous, entièrement d'accord. Ouais, ouais. C'est bien de ça que mi parlé. Bon, alors, c'est ce qui fait bouger le cœur. C'est ce qui fait bouger le cœur. Hein ? La tension artérielle des yeux. Ah ouais, ouais. Mi shèrsh, voilà, exactement. Ma trouvé la tension artérielle des yeux. Voilà. Qui fait apprécier la musique de Sandria par le cœur. Ah oui, ça c'est sûr. Exactement. Mais ouais, je passe toujours message entre-temps, mais reste toujours connecté sur Kanal Austral, mais arrivez à bientôt les nouveautés. C'est d'ailleurs là où il y aura le meilleur de Sandria. Ouais. Le meilleur de Sandria, c'est Kanal Austral. À très bientôt. D'accord. Ok. Hein ? Moin, mé dakor, moin, Ah, bah. Ah non, hein, mais c'est vrai que pour trouver une télé, au point de vue musique, et puis même reportage, hein, les reportages que tu fais en ce moment, là, c'est génial. Ouais. Franchement, il y a beaucoup de gens comme moi qui n'auront pas l'occasion d'aller là-bas. Ah, en laine, hein ? Ah. Bon, on a 3 mois de laine, là, actuellement, hein. Non, mais franchement. Pendant 3 mois, ah ben, moi, je regarde. Moi, je regarde et franchement, je dis merci parce que c'est des endroits que j'aurais pas l'occasion d'aller. Hein ? Et tu nous fais profiter de tout ça, c'est bien. Ah, super, alors. Surtout avec tes deux petits gamins. Ah, moi, j'aime. Non, mais en fait, le but, c'est de faire visiter des pays par les yeux des enfants. Ouais. Hein ? Ouais. Parce que c'est par les yeux des enfants qu'on apprécie le mieux les choses de la vie, des voyages. Parce que les grands, ils sont un peu blasés, tu vois. C'est ça le problème. Et alors qu'avec des enfants, ben, on découvre beaucoup plus de choses. Ouais. Des choses qu'on passe des fois souvent. Moi, l'Inde, ça fait une vingtaine de fois que je pars. Mais à chaque fois, quand je repars, quand c'est avec les enfants, on découvre d'autres choses. Ouais, ouais. Voilà. Non, non, puis il y a de très belles choses, hein, franchement. Ouais. Il y a des trucs que j'ai vus, génial, magnifique. Ouais. Et on mange aussi ici, sur Kanal Austral, non ? Ah bah oui, on fait une cuisine là, c'est pour qui ? Voilà, voilà, hein. Sandria qui fait sa cuisine, voilà. Hein ? Son romazav. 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 Et romazav, c'est typiquement quoi ? Le nord, le sud, l'est ? Ah, partout. Ah, c'est partout alors, Madagascar. On dit, romazav be rano, alak mandan sira. Ça veut dire quoi ? Non, je sais pas. Il a dit, romazav, il y a plein d'eau, il gaspille les sels. Ah, d'accord. Ben oui, parce que tous les sels, il va rentrer dedans. Ah, tu vas mettre beaucoup de sel là-dedans ? Ah oui, et s'il y a de l'eau. Ah, c'est de l'eau. Faut mettre le sel pour avoir le goût. D'accord, d'accord, d'accord. Là, pour l'instant, c'est que le poulet qui revient là, sans huile, sans eau, sans rien du tout. Ouais. Seulement avec un peu de gros sel que t'as mis tout à l'heure, hein. Oui, un petit gros sel. Là, je vais ramener les ingrédients. D'accord. Et là, tu vas tout mettre dedans, là, hein. Ouais, comme le loi, il sort pas, c'est pas grave. Ouais. On va récupérer l'oignon. Loignon ? Oui. Vu le prix, on peut dire loignon. On peut dire, ben, actuellement, loignon est cher. Cher, ce matin, c'était marché forain. C'est pas 5 euros le kilo. 5 euros le kilo. Eh, 5 euros le kilo de tomate. Alors que c'est des oignons qui viennent de l'Inde. Non, mais c'était... Ils achètent en gros 1 euro, ils nous vendent 5 euros. Ah, mais grave. Oui. Il était déjà là dans le conteneur avant cyclone. Avant cyclone. Ah, t'as compris. Ça, c'est business, ça. Ah. Il attend le cyclone arrive. Il sait que le cyclone arrive. Oui. Après, il a dit, ça va pas, attends, cyclone fini. Ouais. 5 euros. Ça s'appelle de la spéculation. Hein, François ? Hein, il spécule, là, hein ? Ah, total. Spéculer. Eh, gran matin, j'ai réveillé 5 heures du matin pour aller acheter ça. Hein. Avec tomate, j'ai amené 10 euros, j'ai gagné que 1 kilo d'oignon, 1 kilo tomate, 10 euros. Té. Ah, c'est trop cher maintenant. Sérieux ? Ah là. Et donc, là, je mets tout dedans. Tous les oignons dedans. Ah oui, pour gagner le goût. Ça, c'est pour le goût, ça, les oignons, là, hein ? Pour avoir le bon goût. Ouais. Comme ça, après, quand c'est cuit, on sent le goût oignon avec les tomates. C'est un bon goût, quoi. D'accord. Moi, quand je fais la cuisine, mais dans le vrai romazav, on met de la tomate aussi ? Oui, on met tomate aussi. Mais à Mada, nous, on met pas beaucoup, hein. Oui, oui. Mais moi, j'aime bien les goûts. Ah, d'accord, alors. Mais maintenant, il habite plus Mada. Ouais. Il habite plus Mada. Il habite plus Mada. Voilà, c'est à cause de ça. Maintenant, je mets presque 1 kilo de tomates. Ah oui. 1 kilo, presque 1 kilo de tomates. Mais c'est normal parce que nous, on est combien ? On est quinzaine de personnes. Ouais, ouais, là, ouais, c'est normal. Quand t'habites à Madagascar, hein, ils vont entendre ce que tu es en train de dire, là, hein. Après, comme ça, il va prendre aussi. Change le romazav de Madagascar. Après, il a dit, té, c'est quoi ça ? Il gaspille tomate. Non, pour avoir des goûts, les amis. Voilà, exactement. On mange quelque chose qui est avec un bon goût, c'est que du bonheur. Vraiment, ouais. D'accord, alors, ok. C'est pas pour gaspiller. Allez, ça continue. Bin, mi vèrs mon kamaron dan lo bouyant. Voilà. Oui, bouyant ali. Bouyant ali pandan 4-5 minit. Oui. Mi fé mon sos. Ouais. Kan mon sos la fine fé la, kan la fine bien bouyi pandan 5 minit, mi anlèv ali, mi mèt dan pasoir. Apré, mi fé mon sos tomat, zoignon, lay. Ouais. Mi larg dedan, mi lès kui pandan 5 minit é mi tir. D'accord. Konmsa, mon ganbas lé al dente. Lé koi ? Al dente. Al dente ? Oui, sa vé dir, lé pa krazé, lé pa mol, ou koman, lé rèd. Ah bon, la, moin, kréol, mé si sé pa kréol, mi koné pa, moin, hein. Al dente ? Al dente. Julie, kosa i vé dir al dente ? Al dente. Ou koné ou kosa i vé dir al dente ? Pétèt, non, pa vréman. Mé sé koi ? Ou koné pa, moin. Mé al dente, sa vé dir lé pa krazé. Mé dan kèl lang sa ? Italien. Italien. Oh, té, lé normal, ou abit an Frans, ou ? Bin, anou la rès tro lontan isi, nou. Hein ? An filozofi, i apèl anou le mythe de la caverne. Nou lé dan nout kavèrn, nou sort pa, nou rès la mèm. Ah, mé i fo sortir in ti pé. Bin, i fo sortir in ti pé. Ah oui. La, li lé al dente. Al dente. Ah, al dente. Al dente. Ah, dakor. Alor, mintnan, ma konèt, alor. Hein ? Lé bon. La, pandan 5 minit, la. 5 minit, ou lé bouyant ali, alor. Bouyant ali bien konm i fo. Apré, mi zèt lo, mèt dan pasoir. Ouais. La, mi lès bien, bien kui in ti pé. Konmsa, pou ke mi larg dan la sos, la. Pa bezoin li kui tro. Dakor. La sos i rant dedan. Lé bon. La, lé bon. Al dente. Al dente. Al dente. Voilà. Lé bon. Dakor. Ah, i fo apiyé su le mo, hein. Ah, i fo apiyé, apiyé, lé bon. Al dente. Sé bon, sé bon. Eh, anou, vo mié nou souf dofé, hein, parske nou vann nout zafèr, hein. Ouais, vo mié, vo mié, vo mié. Regarde, prochaine chanson, c'est Al dente. Non, je vais prendre mon al dente. Je vais mettre dans le rouge. Bon, la, sé du tomat, alor. Allez, maintenant, c'est tomate. Lé bon. On va couler tous les tomates dedans. Les tomates, ah ouais, les tomates pour avoir le goût. Pour avoir le goût. Et la couleur aussi. Et la couleur aussi. Ouais. Là, j'ai fait à peu près presque 1 kilo de tomates. Avec trois, trois... Mé la, ou mèt in ti pé safran, in ti pé machin dedan, sé in kari. Assassin. Assassin. Donk, li lé asasin, si li mèt safran dan romazav. Assassin mèt safran dan romazav, oté. Non, mé mi dizé ke si la ou mèt a ce stade-là, ou mèt in ti pé safran, assassin, sé in kari poulé. Ah non, mé assassin, la, sé grav. Ah, la, sé grav. Ben non. On appelle pas quoi, on appelle le romazav safran. On met pas, ouais. Lé bon, oté. L'ingrédient, c'est... I voi k'à Madagascar, la poin plin de grèg, hein. Exactement, la Plaine des Grèbes, c'est à La Réunion. Ah, voilà, la Plaine des Grèbes, c'est à La Réunion. Voilà. Hein ? Mais Jean-Paul, c'est le pays de safran. Ben, voilà. Konmsa, moin, mi di, asasin, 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 mèt safran dan romazav oté. Jean-Paul Volnay, ékout, ah oui, hein. Oui. Gros bisous à sa fille, Émilie. Voilà. Je t'embrasse fort, ma belle. La, al dente. La, tout dolo la fine bouyi, hein. La fine bouyi, 5 minit fine pasé. Ouais. La, i mèt dan pasoir, mi sa fé mon sos. Lé bon ? Tomat, zoignon, lay. É la, ou larg ali dedan. Apré, mi larg ali dedan apré. É la, donk, li néna in ti pé moin le gou le kru, tousa. Moin le gou le kru, bien konm i fo. Par kont, mi di mon kouzin, eskiz amoin, ma vol out rosèt, kouzin. Ou va donn amoin sa mèrkredi, pa grav, hein. Mon kouzin i sort Sin-Lwi. Hein. Dada Jean. Dada Jean. Eskiz amoin, Dada Jean, hein. Lé bon. Ma vol out rosèt, hein. Lé bon, alor, OK. Di gran mèrsi, Dada Jean. Gran mèrsi, Dada Jean, Sin-Lwi, hein. Lé bon, alor, OK. Ékout, ah oui, hein. Mé mi éspèr ékout amoin, di amoin, donn pa demoun, mé pa grav, ékout Dada Jean, hein. Ben la, ou donn La Réunion, Madagascar, Madagascar, Maurice, partou, la. Partou l'océan Indien. Ah ouais, mèm la Frans. Oui, mèm la Frans. Dada Jean, mèrsi, mi anbras aou. Super. Coco, a osi fé in zone in romazav ? Koman i yèm pa sa ? Mé lé brèd i pik in pé la boush. Hein. Mé anfin. Ouais. Fo éséyé in zour. Fo éséyé in zour. Mé pétèt avèk dot brèd d'isi. Mé in romazav, si na brèd mafane dedan, sé pi in romazav, sé in bouyon brèd, hein ? Mé la, sa va pa pik aou, hein ? Ah, mé la, mi vé mèt lé brèd. Ouais. Ouais. É la, kosa ou fé avèk dé bol konmsa, ou la ? Sé sa. Mé fé lasistan. Ah, fé lasistan. Ben oui, Jean-Claude. Ah, dakor, dakor. On va finaliser les romazav. Oui. On va terminer avec les brèdes. Après, brèd mafane, i suit après, hein. Dakor. Voilà. Brèd mafane an dernié, alor, hein ? Oui, vréman an dernié. Ou mèt tout sa brèd la dedan ? Ou la vi la grosèr la marmit ? Ouais, ouais, non, i fo mèt brèd dedan, la. Ah oui. Ou la vi sirtou la grosèr lèstoma tout demoun la. Ah, ouais, ouais, ouais. Zavrou. Mé na brèd dedan, sé in gro marmit brèd, sa. Sé sa, romazav. Romazav, sé sa. Ah oui. Sé pou sa, Coco, sé in bouyon brèd. Romazav, alor. Parske i mank viann dedan. Mé sa va pa èt konmsa, sa va... I mank viann. Sa va rédui. Sa va rédui. Sa va rédui. Tout à fait. Shakinn dé morso viann, i rès brèd. Ah bon ? Ah oui, avèk lé ji, la. Ouais, ouais, ouais. Non, sé sa, romazav. É dé zoignon é dé tomat. Oui. Mé lé romazav, on met pas beaucoup de viande, hein. C'est pas, par exemple, là, je mets 3 kilos 200 avec neuf paquets de brèdes, quand même. Neuf paquets de brèdes. Ouais. C'est ça le secret ? Oui. Ah. Mais plus de brèdes que... Parce que nous, chaque fois, ouais, moi, quand je fais chez moi, je fais 500 grammes de viande avec deux paquets de brèdes. Deux paquets de brèdes. Ouais. Ah, dakor, alor, hein. Hein, é ou manz avèk de ri apré ? Ah oui. De ri ? Son bouyon la. Ah oui, lé tro, sa. Avèk in pé de piman a koté, hein. Toujour, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais, ouais, toujour avèk piman avèk, hein. Toujour. Ah oui. É la, ma vi ou la rokouv la marmit konmsa, ou lès ali désann bien. Voilà, ouais. É apré, ou va tourné talèr. Après, je rajoute de l'eau après. Tu rajoutes... Pour donner les... Ah, faut rajouter de l'eau après, ouais, parce que c'est un bouillon avant tout, hein. Ah oui, c'est ça. Ah ouais. Pour donner les romazav. Voilà. Si na pa d'lo, sé pa romazav, hein. Sa fé frikasé poulé, brèd. Frikasé brèd. In chop suey prèsk. Voilà. Mais là, nous, on va faire romazav, il faut rajouter l'eau. Vraiment, ça va arriver là. Moitié de marmite. Moitié de marmite de l'eau. Ah oui, à peu près. Ah, d'accord, là, mais c'était une soupe. C'est pas une soupe, ça ? Non, c'est piscine. C'est une piscine. C'est pas moi qui a dit. Non, ouais, non, c'est romazav, quoi. Romazav, c'est un peu comme soupe. Et le romazav, on mange plutôt le soir que le midi, ou bien n'importe quand ? N'importe, à Madagascar, on mange ça n'importe quand. Mais ici, nous, quand on arrive ici, on mange souvent le soir, comme c'est léger. Ouais, ouais, ouais. Comme c'est léger, on mange le soir. D'accord, mais de toute façon, il y a pas grand-chose là-dedans, il y a pas d'huile, il y a pas, voilà. Ah, il y avait un peu de sel, ça, hein. Un peu de sel. Ouais, du gingembre, tu en as mis ? Non, j'ai pas mis. T'as pas mis de gingembre ? Ouais. Mais généralement, on en met ? Il y a les gens qui mettent, mais moi, j'ai jamais mis. Parce que moi, j'ai visité des petits villages à Madagascar et ils mettent du gingembre. Ouais, moi, j'ai pas mis, parce que... Non. D'accord. Ouais. Il y a mille façons de faire un romazav. Moi, j'ai pas envie de casser les goûts des brèdes manioc avec gingembre. Ah, des brèdes mafane. Brèdes mafane. Ouais. Sinon, on sent pas les goûts. Ah, ça pique pas. Ouais. D'accord, alors. Ça pique, mais les goûts, gingembre, il pique tout, il pique tout, ouais, c'est... C'est le gingembre qui revient prendre un petit peu le dessus. Voilà, parce que comme gingembre, c'est assez fort. C'est assez fort, ouais. D'accord, ok. Mais moi, je préfère, comme j'ai mis les brèdes mafane, je mets pas de gingembre, je mets juste oignon, tomate, et c'est tout. D'accord, ok. Et pour le massalé de camarons, je peux revenir les oignons d'abord. Oui. comme d'habitude, hein, comme tout le monde connaît. Mais il faut mettre les tomates parce que les, Claudine, regarde les machins là, les oignons. Ils vont griller. Bah oui. É Claudine la di afol pa. Ben, fo rès zen. À Toulouse, nous, on est zen. Ah oui, oui. Là où l'ail ladan, zinzanm. Ouais. De sèl in pé ladan osi ? La sèl ladan, la gro sèl, hein. Apré, la poin poiv, hein ? Apré, poiv. Dakor. Nou na la shans, nou, bann kaméra la, i marsh an odorama. An odorama ? Ben, nou gingn lodèr avèk. Kosa ou di, moun, nou na la kaméra i marsh an odorama ? Ah, moin, moin na in kaméra odorama. Ah bon ? Na lodèr. Na lodèr avèk ? Oui, oui, ben d'ayèr, ou san pa la. Ouais, ouais. Mé ou san lodèr zoignon. Lézon internet lé fèb, donk bann demoun, sé zot laba la, la lézon internet lé fèb parske i ariv pa laba. Ben, apré va arivé. Va arivé. Va arivé apré, va arivé apré. Pétèt fo mèt in ti mashine a koté, non ? Ben, in ti souflèt. In ti souflèt. In ti souflèt wifi. Wifi. La, mi larg mon safran, parske lé zépis, sa fine bien rousi. Voilà, ouais. Mi larg mon safran dedan. Ou komans par mèt in ti pé masalé o débu. Voilà, o débu, in ti pé pou konmsa gingn lo gou. Voilà. Voilà. La ou grat ali bien. Ou la trouv in gratèr ? Ah, mi di aou. Ah, lé bon, sa. Ou sort laba an Frans, ou ariv isi, ou trouv gratèr ? Ou trouv gratèr. Ah oui, té. Sa lé bon, sa, hein ? Gratèr, la tèr la pi koméla, mé gratèr marmit néna ankor, hein ? Gratèr marmit néna, ou lé oblizé. Voilà, voilà, voilà. Komans kolé in ti pé, non ? Ouais. La fine bien krouté, la. La, fo déklas ali in ti pé avèk la tomat, alor. Voilà. La, mi mèt mon tomat. É avèk tout sa dedan, i pé pa dir ke lé pa bon, hein. Ah, mé sé bon. Ah, i pé pa dir, hein. Eh, ma la manz d'azan. Ouais. Ma trouv té bon, ma la manz troi foi. Ou manz troi foi ? Troi foi ma manzé, hein. Dakor, alor. Ah, ben oui. Ah, ben, lé bon, la. Vas-y, ésplik amoin koman ou fé sa, va. Ah, mi ésplik aou. Lé bon. Ah, mé kontan, d'azan, mi anbras aou, mèrsi. La, son sekré divilgé mintnan. Ah, ben, ékout, d'azan, hein, tanpi, hein. Tanpi, hein. Mèrsi, d'azan, mèrsi. Ouais, ouais, ouais. Koman mintnan la di sa, sé bann demoun la pa parti si la lune, la ? La di, un petit pas pour l'homme, mais un grand pas pour l'humanité. Pour l'humanité, hein ? Voilà. Voilà, mé d'azan, sé in gran sekré pou limanité, la. Voilà, mèrsi, d'azan. Ouais, é bouyanté lé krevèt avan, hein ? Ah, ben oui. Ouais, é sa, omoin, lé vré. Sa, lé vré. Sa, lé vré. Konmsa, i kraz pa, i rès al dente, al dente. Al dente. Ah ouais, mi koné pa al dente. Mé François, ou koné ou demoun la parti si la lune, la ? Lé vré, pa vré, sa ? Ah, lé mantèr. Lé mantèr ? Mantèr, mantèr. Parske si té vré, la, 40 an pli tar, banna la fine alé, non ? Retourné, non ? Non, sa, lé pa vré. Sé pa vré ditou. Sa, lé pa vré, lé pa vré. Ben, vo mié rès avèk nout sekré anou, hein. Ke dé sekré d'éta tro bien gardé, hein. Le vré sekré. Le vré sekré dan la marmit. Dan la marmit. Voilà. Bien fonn, bien fé la sos. Oui. Kan fini, apré, mi larg bann kamaron dedan. Mi razout ankor dé ti kuiyèr masalé. Oui. É mi lès kui dousman. Dakor. Voilà, pa bezoin razout dolo, li fé son lo li mèm. Alor, ou voi koman lé bien rouz, bien zone, la. La, i té mank in ti grin piman, mé domaz, marmay lé la. Ah. Marmay. Ma di, ma ésplik marmay. Ah, marmay i vien may lo alé. Ah, é bouyanté, hein ? É bouyanté pandan 5 minit, hein. Hein, é mèrsi tonton. La, mèrsi tonton Jean, hein. Voilà, omoin nou oubli pa li. Mèrsi. É bouyanté, hein. Mèrsi tonton Jean, hein, la bien, moin, sé bien ouvèr konmsa. Ouais. Konmsa, la sos i rant sou la po. Bien konm i fo, la. Voilà. É la, mi larg ali dousman dan la sos. Voilà. Pé pa di li lé pa bon, la, hein. Voilà, la, mi bès mon fé dousman. Konmsa, la, li rann son ji dousman. La, ou razout tout masalé, hein ? La, mi razout mon masalé in ti pé. Masalé, razout an dé foi, sa, alor, hein ? Ah oui, an dé foi. Parèy de vin dan in bon sivé, hein ? Ah non, mé konm kabri masalé. Kabri masalé. Fo gri dabor out masalé avèk lo kabri. Oui. In ti pé. Apré, a la fin, ou razout ankor dé kuiyèr masalé. Voilà. Moin la aprann konmsa k'in malbar. Ah, ben, lé bon. Ouais, mé de tout fason, in malbar i di touzour la vérité. Ah ben, mi éspèr bien. Ah, lé norm, lé rekoni. Oui, oui, lé rekoni. Ben, sinon, té pa bon masalé kabri. Mé d'ailleurs, oui. Maintenant, malbar sera 4V alors, puisqu'il y a vérité en plus. Voilà, exactement. Ben, voilà. La, lé bon. La, lé bon, alor. Mi kouv ali in ti pé. É pa d'lo, rien du tout dedan, non ? Non, la, i rann son ji li mèm, la. I rann son ji li mèm, hein ? Pa bezoin d'lo, la. La, i rann son ji li mèm, parske la, li té bouyanté pandan 5 minit. Dakor, donk li lé prèsk kui, alor, hein ? La, li lé prèsk kui. La, i fo lès ali rann son ji dousman, ma bès lo fé. Lé bon. Ah, ben merci, tata Jean, ma tante Lourdes, merci, hein. Voilà. La, lo brèd mafane an dernié, alor, hein, dan lo romazav, hein. É lo brèd mafane, nou la pa mi bonpé. Non, pas beaucoup. C'est bon. Pou moin, hein. Sinon, on va pleurer. Ah bon, sinon on va pleurer. Mèt tout dedan. Mèt tout. Bien sûr. Oui. Non, maman, isi. Hey, ah, disais. Ah, disais. Mèt tout. Regarde. Envoie tout. Pit brèd mafane. On va pleurer. Ah oui. Mais non. C'est ça, c'est, non, ça va. Ça va ? C'est un peu fort, mais c'est ça qui fait le romazav. Ouais, ouais, le brèd mafane, hein. Voilà. Voilà, hein. Ça va, hein. Après, je vais tourner. Après, tu vas tourner un petit peu, tu vas laisser descendre un petit peu. Après, tu rajoutes de l'eau. Voilà. C'est tout. Après, c'est tout. Pas plus compliqué que ça. C'est simple, hein. Mais moi aussi, mi gingn fé brèd mafane, alor. Ah, romazav ? Oui, enfin, brèd mafane, romazav. Si tu peux faire. Ah, lé bon, hein, ou osi gingn fé, alor, mintnan ? Ben, mi fé la mézon. Ou fé ou, alor ? Bien sûr. Ah ouais, ouais. Li fé romazav o shodron. Ah ouais. Romazav o shodron. Il aime bien ce chaudron-là, hein. Ouais, il aime bien chaudron, lui. Il connaît pas pourquoi, mais apparemment, lé bon, chaudron, là. Ouais, ouais, ouais. Parce que tout le temps, il fait bien romazav dans un chaudron. Voilà, dans un chaudron. Regarde la grosseur du chaudron ici. Voilà, c'est costaud, hein. Voilà. Après, je vais fermer. Je rajoute de l'eau après. Après, c'est, voilà, on attend. Avant que mi tir sur le feu. Voilà. Voilà, la mi rajout zoignon vèr avan ke mi sort sur le feu. Apré, ou kouv ali, ou étinn le feu, ou lès ali kui tousèl mintnan. Ou lès ali kui. La, sé bon. La, tu vas rajouter l'eau, là ? Ah oui, là, c'est l'eau. Là, c'est l'eau. Et là, ça fait la piscine ? Ah ouais. Mais ça, la piscine, ça. C'est un bouillon, hein ? Un bouillon. Ah ouais. Voilà, c'est vidé. C'est tout ? Après, je vais rajouter, Tu vas rajouter encore un peu ? Je vais tourner pour voir un peu. Ouais. C'est pas encore suffisant. C'est pas suffisant, là, alors ? Ouais. Il faut que ça couvre bien les résidus. Encore de l'eau, hein ? Ouais. Voilà. Là, c'est bon. Bah, il faut pas noyer aou dedan la, hein ? Parce que sa i noy dedan la. Ah non, ça va. Ah oui, sa i noy dedan la. Oui. Hein, dans le bouillon, là, hein ? Eh oui. Ah ouais, ouais. Faut se nager. Faut connaître nager. Ah oui, sinon, là. Non, mais moi pa konèt nazé. Sinon, il ira, il sort pas. Ouais, ou koné kisa i shant sa ? Oui. Hein, é David. David Brick. Ah. Ouais. Ou koné nazé, toi ? Ah, on connaît pas nager. Hein, moi pa konèt nazé osi. Là, voilà, c'est, on va dire presque. Tu goûtes le sel ? Ouais, après, je rajoute un peu de sel, après, c'est tout. Ouais, je rajoute encore sel. J'arrive pas à gérer le sel. Il manque encore sel. Il manque encore de sel ? Mon Dieu Seigneur. Mon Dieu Seigneur. T'inquiète. On gère. Ou di, tro d'sèl lé pa bon pou la santé. Tro d'sèl lé pa bon pou la santé, hein. Ouais. On fait comme il est, et après on prend un petit bocal de sel, on met à table, sa i trouv lé pa asé d'sèl, i repran in ti pé d'sèl desi. Dan romazav, fé pa sa, fé konmsa. Kan i lé dan romazav. Ou fé sa osi dan romazav ? Ma zamé konèt. Ah bon ? C'est pour la première fois que mi découvre. Romazav ? Ouais. Ah. Et pourtant, j'ai une belle-sœur malgache, hein. Ah bon ? É ben, out bèl-sèr malgash, la pa fé romazav pou ou ? Ben, pour l'instant, la pankor fé. Ah bon, alor, ben, di ali la proshèn foi. Oui, la prochaine fois. J'ai enlevé quatre. Ah, c'est prêt. Là, tout le monde à table. Oui. On va manger les roumazav. D'accord, alors. Ah oui, je vais vous montrer un peu comment il est. Ah, mont anou, mont anou. Marmite. Oh. Eh ben, il y a plus trop de jus. Là, il y a pas beaucoup, là. Il y a pas beaucoup de jus. Ouais. Normalement, nous, on met un peu plus que ça. Un peu plus que de jus. Mais voilà, comme tout le monde a faim, on va manger comme ça. Ah ben voilà, on va manger comme ça. C'est bon, hein. Ah oui. Regarde ça. Hein. François, ou di mèt pa in ti pé safran dedan la, oh. La di non, fé pa lasasin. Asasin. T'as dit ? Ouais, mé in ti pé blèm, non ? Mèm in ti pé safran, non ? Le gou, sé pa blèm. Ah, d'accord. Ah. Donk, lo romazav, sé konmsa, hein ? C'est comme ça. C'est comme ça. La couleur, c'est comme ça. Voilà, c'est comme ça. D'accord. Mais le goût, c'est pas blême. Vous allez goûter. On va goûter. Ah, je pense que vous allez manger deux assiettes. Deux assiettes ? Ah, sûr. Ouais, mé pa moi, je sais. Moi, je vais manger deux assiettes, ça, c'est sûr. Allez, bon, alors. Ah, oui. Allez. Ah, ouais. Prends la marmite maintenant ? Ah, tu vas prendre la marmite ? Ah, ben, allez, prends la marmite. Ah, ben oui. Il a bu ça 380. Regarde ça. Allez. Franchement. Ouh là là, là, c'est du chaud. Voilà. Ouais. Chaudron, là, hein ? Ouais, chaud. Chaudron, ça, hein ? Ouais. Voilà. Romazav lé prèt. Voilà. Tout le monde à table. C'est bien fait, hein ? Tout le monde à table. C'est super. Nou fé nout marmit laba la. Ti masalé la. Ouh. Ah ouais, ah ouais. Ti masalé la. Mi voi ali la. Hein ? In ti kamaron. Trankil, hein ? Trankil, la. La, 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 la. Bin, lé bon. Ok. Bin, vien manzé. Bin oui. Hein ? Alé, vien manzé. Tout à fait. Vien manzé. Bin, ékout, la fini, tout lé pré la. Ouais. Donk la, vien, ou manz, hein. Ouais, ouais, ouais. Fo pa ézité, hein. La, regard sa. Mé ma pa manzé, moin, zordi, hein. Fo manzé. Alor, fé vit. Néna in téléfone ki sone. Mé pa dan in émision de kuizine, in téléfone ki sone. In téléfone ki sone dan in émision de kuizine, fo lès ali soné. Bin oui, lès soné. Lès soné, lès soné. Téléfone ki sone. La, li travay, la. Li travay, li travay, li travay, la, la, la. Voilà, dé ti morso de viann, apré sé bon. Sirtou lo téléfone ki plèr. Le téléphone pleure. Eh, sa sé Claude François, sa, té. Bin oui, mé isi i sone. Pran in pé piman avèk, hein ? Pran in pé piman, pran in pé piman. Sé bon, sa, hein ? Ouais, sa sé piman Mami Charlette, sa. Mami Charlette ? Oui, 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 oui. Nou va manzé ali, hein ? Lé bon. Ok. Ok, piman. Alé, piman Mami Charlette. Koukou, la di amoin i èm pa romazav. Ah, mais j'ai pris un petit peu pour goûter. Goûter, hein ? Mais tu sais, je suis bien éduquée, moi, hein. Bin oui, mé voilà sa, hein. Mé pétèt ou va èmé. Mais si lé brèd, i pik. Non, i pran ma boush, la, tu sais. Ouais. I pans, fé pans amoin dantis. Ah, dakor. Donk, mé bon, pa manz bonpé zordi, hein ? Ouais. Maintenant, il faut travailler à Kanal Austral pour gagner beaucoup d'argent. Parce que la vie, elle devient dure comme tout à La Réunion. Qu'est-ce que tu dis ? Mais si, il faut venir travailler à Kanal Austral. Là, on gagne de l'argent parce que la vie à La Réunion, elle devient de plus en plus dure. Voilà, ok. Donc, si on travaille à Kanal Austral. C'est une bonne planque, ça, alors, Kanal Austral ? Ah oui, on gagne pas mal d'argent, tu vois, c'est bien. Ah bon ? Ah ouais. Ouais, ouais, ouais. C'est pas foutant, ça, non ? Le patron est gentil, on mange bien, tout. Hop. Ouais, ouais, ouais. Que demander de plus ? Malin, malin, malin. Bin, eh, ma atann la proshèn foi. Lé malin, lé malin. Hein, proshèn foi osi, ma atann, alé, ouais, ouais. Eh, kan Olivier i fé lémision avèk moin, i fo dan lé tan, la. Hein ? Konbien té péyé ? Konbien té péyé ? Ah, sa, mi di pa. Odsu de la tab, non ? Atann, mi gard in kou odsu de la tab, la. Non, té pa péyé odsu de la tab. Non, mais moi, je plaisante. J'aime bien plaisanter, de toute façon. Je sais. Les gens qui me connaissent, ça va. Après, les gens, ils racontent ce qu'ils veulent, c'est pas grave. Mé Sandria, sa sé in asièt, sa ? C'est le première assiette. Première fois, ça, alors ? Non, première assiette. Première assiette. Après, deuxième. Et là, voilà. Ah, ça, c'est... D'accord, alors. En tout cas, ça sent bon, hein. Romazav, sa, ou koné sa, non ? Non, non, pas du tout. Pas du tout, première fois ? Non, première fois, mi sa gouté. Mé akoz première fois, pran bonpé. Ah, ben. Hein ? É apré, si ou yèm pa. Ah, ben, eh ben. Ouais, mé, hein, la fason la fé, lé bon, impeccable. Li la vit fé. Oui, lé fé kabou. Ah, bon, alors, hein. Ouais. D'accord. Mé la, sa ou manzé, alor. Hein ? Koman, la pa dan manzé ? Non, banna la pasé avan moin ditou. Ok. Koné koman i lé. Mi koné, mi voi, mi voi. Ou té oblizé sèrv aou mèm, hein. Mé nou, sé zanfan maléré. Konmsi k'in boug i sèrv ali son tousèl. Non, hein, i égzis, sa ? Bon, gard la. La, talèr mi fé mal amoin, la. É mi foul mon doi. Eh, mé madam i sèrv son bann boug konmsa, hein. Oui, mé zot na bonpé de shans. Ouais, ouais, ouais. Mé i pèrd osi, non ? Épi na de moin an moin, non ? Non, mé pétèt sé shé nou na pi. Shé nou la pi ? Shé nou la pi. Ah bon ? Sé nou. Mi pans ke nou la été mové dan nout vi. Ah bon ? Donk, Bondié la di, va sèrv aou té mèm. Voilà, donk. Voilà. Fo voir konmsa ke sèrv aou bien mèm. Non, mé sèrv amoin, moin mèm. Sinon, i raz aou. Ah ben. Ouais, la di, fo mégri, fo fé atansion, atansion o kolèstérol. Eh oui. Hein, sé sa, hein ? Kolèstérol ankor la, banna lé pa tro trakasé dsi. Sé kolé séré, banna i yèm pa. Ah, i yèm pa, i yèm pa, i yèm pa, i yèm pa, i yèm pa. An tou ka, masalé, koman ? Mi fé in ti, na lèr bon, hein. Bon, ma lès in pé pou ou, hein. Lès in pé pou moin, alor. Parske i rès rienk amoin mèm pou manzé, la, alor. Bon, alé. Alé. On va aller manger, hein. Alé manzé, alé manzé, alé manzé, hein. Alors, Sandria, merci bien pour le romazav. Ah non, mais merci à zot de m'avoir invité, merci à Kanal Austral. Merci à zot, fé pans amoin in afèr. Shé nou, na klip pou zot. Hein, é dernièrman, la, ou la fé in klip pou zot. Ah, bien sûr. Ah, d'accord, hein. Ah, c'était super, franchement. Lé zartis, lekèl ou la sité, la di remèrsié aou antretan, non ? Ah si, tout le monde m'envoie message. Sé bann kamarad aou, sa. Ah, ben, c'est ça. Hein ? Ah, mi koné sa, sé bann dalon tou lé week-end, i sort. Ouais. Voilà. Ah, tu connais, alors. Ah. En tout cas, merci bien pour le romazav, hein. Et merci bien aussi pour le massalé de camaron. Ouais, merci à zot, merci bien Kanal Austral. Ouais. Hein, an tou ka, mi voi ke nou na dé zasièt. I manz avèk la min é tou ? Oui, i fo manzé avèk la min pou aprésié. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Mèrsi bien o kou d'min. Hein, o dépar, i paré ke ou té in aspèr kui. A la fin, ou lé devni in bon kou d'min, hein, parske sé ou ki la fé la tourné le kamaron. Mèrsi. Bin, mèrsi azot, hein. Hein, OK, alor. Bin, mèrsi azot tout. Bin, tout lé bon, hein. Tout lé bon. Bin, nou artrouv la proshèn foi. Bin, mèrsi. Alé, au revoir. Au revoir. À bientôt. À bientôt. Au revoir, mèrsi. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.